Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Anthony Jana ubade unong ruai kijing ruai khasi. Ulapan pau kijing sengosi ban pentip bagi YouTuber ni kibapanan kam YouTube kila seitu ya kijing ruai election jong kaseng VPP keba uladap tab YouTube channel jong u keba ai kerteng Antho Jana. Uba Anthony Jana udang syapelat yang kijing ruai VPP nak benta ke election MDC kade haka khat al tarik menta ubnai ha channel jong u kebala yat palat arsngi kebala poi palat khandai pusau hajar view katba ki YouTuber kila seitu ya kijing ruai jong u khamda punching bit ban tab ki channel jongki kebala penhiar ya kijing ruai jong u. Uba Anthony Jana ubadang dan menta ha Kolkata nak benta kijing bun kam banet ruai ha studio nak benta kijing ruai bathamai ula kentu ki bapanan kam YouTube baki dei banda punching bit haba ki tab baki channel jongki namar kan ikan kata ya ki brio ki bashna jing ruai ki bala penlut da kapisa kumban syupan kan mau uba Anthony Jana uju syat penmi jing ruai ndak menta ka seng Congress UDP bat menta ula penmi jing ruai jong ka VPP. One to one shot baro kasi jaga gadutuan. Welcome sha PPP baro kan ba election kanang jan. Arnold Arsana VPP kin penyaki HADC. Mentaha kanika samoy ngin papun yaki MDC. Halo, Kublai Pak Fiksan. Kublai Pak Anthony Jana. Oi, Kublai. Saya berdua te. Baik, saya lihat dan saya minta. Ngang yang mentahi ngadon sia Kolkata madang don kijing ruai dang buun bahaban rilis ka kayo. Itu itu mah. Oh, ha? Itu saya studio saya kata kan. Oh, don bangale sini dan balik Shillong. Saya ni sini kita kuat jadi ruai. Coba itu masih kuat YouTube. Kay kum tu kebun tu penyi YouTube. Terus kuat jadi ruai pra masih kuat di ruai TV ni pun. Oh, minta arsi kadang si. Kalau kuat ni kelas. Apa tu jadi ruai TV. Ka kata kesong ka pet ba ngang le. Ba le se ka respon sejak pet ba le se kamtam ki fan ni kinu pesan dong pra mo yang semua ka yo gutun nama ngabun kam dalam petan eru. Yang ayat api kamu ba kedua kalau pun nak siapa bakibun kita sentuh ni kita sentuh itu cara cuci kat desa ni mama. Kidon si perlok yang kidon yang ki bohong ki bofun yang bahana kedua tu ki kala bayran ki ki YouTuber flashim. Kilashim. Imagine in 2 days nga release itu lada kalong sisya kumta te kamu long nyimpurom su mo para hati para murai para YouTubers ingin tunde. Kamtam lele yo jingbit kani katai ngam do kan kata ngam bisi. Kedua kadai na kabentang pelait na kamta jong pra. Nam ta jong VPP te ngalale baru te long para YouTuber para hati ngam da bisi tan ya kata lada ki ai la kana katu kan mesti ngam da sui tan le te hadin sao san rusi to hapo steo lada ki ngam don mon sui ya kata mo. Dan long hapo in 2 days kin sumno kumtu te kalau kaka lete ke channel jangan tut nei kan tut te kalau kumta hi bang ngapet men mesti na tena bi irung ibun ke channel ki bala upload namar artli ngarwa ya kaneka yo pra hi kawai ngarwa lengkong ya ka kaju ka music long ka version kan kaju Uai ya Sanbor rembah nang ina West Jantehil bade kandidat jong ni ka mudop ladang. Yang ruang itu tahdin ketupat dan ketu keju ngapelaj general nama ngaburom yeki mau bakwa lai ong yang ana du meno Anthony di ruang tentang tai gue seperti belen ruang ini kuat bagi dua kan ni lapi. Yang ngalap bah hiru kemta tengah penni in general rupen. General kebumut ya kebumut ya CDC kan. Dan kami patuntung ngai ipat ngamngai mo namar ba ong si yo kisuong bagi we kina peni kentang ngam dangai tan dangai i menem step patok dia ni babon cek YouTuber sudah peni untuk renting ben. Kalong ke bang long lesnya long ngadio mo hapo arti kena afsu ketandai. Kaya kata kejing dunang apa
siap penut lah pesat desa ke Tingruai lagi ciut kayak desa sim nak buka em kadon ni ke ding no habala le mo kono project mo kono ka bae ka longala ke perlu ke kami di Tingruai kita habala pendi Tingruai ke samtam Tingruai kiba hit kiba long pencat patba pensungsit patba long tim laki lok kala sim bun si te jadi dulu tulis kala bun hidup te lada ngau nong le hapdeng kini ki bro khoi lada ngau nong le nga ka channel jonga kam pati ran ba jiwe pati upload no kum tu khantam khung ke jing bit jonga sedong ngat snu biau ngam bisni ngam bisni mo para khasi tamba in dong kata ke snu ba in ailat ka tu kene si le within 2 weeks te dalam sim ki phone yang aru mele yang ada original ru mo ko audio original ru kin upload tu nang balik sela da kim tip na channel tu ngaji tip na jong cuai kan viral kum tu te hapang api pekalong ke ege bangam ngam dah temat kenya kata jadi ni saya ni di luar yang ibu ye ke luar la tang do ibu da gaji sak ba deng lo todong saya ke jumut kota le min dia masalah ibadah yang du big fan jangan du big fan hatu fla tu tu badeng todong big fan tu fla tu ni phone ni keren ni kendu kemudian tai te haka dinga dai perlok tenge tu badan bapik ngan pendi ke wa kemen ha wa kemen ba tu ong ai bebu ngan mo ngan ai manga ngan sharp manga ke mo tengah tu badan tu du plus friend te kantam atau tu badan ha social media wa pau te balor bu du perlok jonga ngasno ba ke video kan ya tengah ai kulai lu badan bu lai rap ya nga mo di lain kata ka dia kan dia dai jonga bati ngabu yu badan kum ka long main price kayak gitu kayak kentin bakam so jemut nam kala ning Tingruai jong ting pakai kentin ke besok jemut lut dengan ong kum no ong long besok jemut ke dek fix city nomor ke MDC ke dek berbuat ngide ban sutu ni tau Tingruai inde tam ni tau ban persyat di gebril ni dan lo jong ke tetap ketalen ban tau Tingruai mo yang semua bagi diri wakat dan arbentang kawai ke musik but ban a company ke musik ban ai pat ke dinga lap si pat ba pat den dan kamdu ko wedding de ko wedding dirwai ke MDC ba ke bil tikip ke MDC ke iga fix di kita te hang tu ke iga fix di ni ba ke iga fix di ke ka longka ka fix di telah ai kerpang yang ni ke gift yang ni ba ke fix di ke ka kalau ketika white lam ke stick ya dah jungi ka fry tu ya ta te ketika white lam ha ka bangin ya dah ni kinu bentang be ke kendo ke siap le jong yin karong bangin hang ni kata ka dindon hang ni kan ne kan sa no ke lengba ka pangin le lengba jong ke tu konsel jong lengba ke ACDC lengba jong MDC kini MDC lengba tu ke jingwa kemut kendai mesti gimen penne pensa ban burom mo being indigenous no kata kedulung terajung hang ni kedai ban ini ban sukarong kan ya ban ini ban penne pensa temu banjarap banjarap kan di penne pensa ni thong ni je teki MDC kin bud dia ya ke kaba upat ba ukwa kata akan ini ni paling gini isi kedai Norway jong ko kongres hadir kirwai Norway BDP sementara kirwai BDP mah balik Tingruai su ya Tingruai BDP balik Tingruai su jera kongres balik ngarwai be keleng ngat menta all parti ngarwai nak tak kada ngobon tamba leng keleng menu seduai sejantia kinju mau tindu kimpat tip le semo kita pot leng tila paom tila kun tila el kwa menta ko man tip isi ngarwai lut parti berkoi ini kimut jonga kalong babar khoi ngim depek han ya ke ba ya ke parti ngim depek han uni pek penban got long ke concern ke bangi don kemut ngim yo kinung kit kemat la ngim yo kinung mi kemat mon la dai ha legislative assembly la dai ke CDC ngim yo kinung mi kemat tiba kit kle ke ka parti le yu ni don kami kinung mi kemat don ke kit kle la dai na kono ke parti ke sengru kata man kuat ban penne ya kalau wei jongi kana menilok kin kismat kipai tiba ha mo tiba kon ke tinggi klik be ya ka riba ka det beri beri ni truk muskum
Nah, last election jong soyong KYC UDP ham shop lagi gua. The Congress of ham shop lagi gua. Stop lagi KYC. Oh. Tidak dikemen bakal KYC taruh sebab simpulnya. I have done the best. Menuru ngam julek siang. Apa pasal kungai menuru kata kementerian mengaong dia kata bangan penhai, kata bangan kata tegahai ngakam judon. Ya kan aku di parti bangane I do my best. Let's say kedai pada kedai sengap sing fight ba. Mo. Piong ba mo ngan long mentah bangat wailut deh. Bangar wailut habaki ong fight ba, piong pan, piong keleng ba perwailan ni balik dua tengah kawai. Habakat dan kesul babiang jengtin ti babiang. Tengah yang tangga buram ni ada situasi saya sendiri bang betul itu beri senang ya bisa sendiri untuk jadi election lah bagi beri semua bang boys dengan let's say ke sekolah dengan bang tahu ke musik dengan bang tahu ke biang itu kenan ya ayo lu boleh ketabu belum ay ketap hangat ngayar tarung island ni cepat dah mo dah kayak long ketap popong ke bangang adon de omdei tang ya kawai ke parti ngaburam lut nomor perlok tengah cipan tengah kimdei tang nak parti kidei lut bolok koi cipan tengah tiba ngaburam tu kata ngaburam ni kejing ya kejing kuat ya mong ya kejing kuat kejing tiru kadang kan saya kalau biar pergi kerja dengan bantri sana nah super pak mo ya gitu ya YouTubers baru koi ba lah kumno hapo arsi lagi dan upload kono kejuan mangan sa upload yang hasil kisi di bantawan. Ada di kisam kiba kifan sistemat ya sangat senat. Itu dia berkoi kifan di YouTubers perlok jonga kebun di channel YouTube channel dengan kebun. At least nada kumno ayla suaka tukat ni hadin san terus ni ya kata ngaruh maklo ban ai ki da original track. Kin nang ba kinyo ya ka quality jeng ka jiwa gambian kan kata na try kata ba section kereta na try na klem kren kanu tang guna me pa penmong ino